Bufung kaham joto ani khajani marte kijing sono lamchagondorona haina hai ani YouTube channel o hingke o video wngkha mia sarik phaisingo Bangladesh ni khorok burui borok phaimani masa manjakha tai makham manjaya hinai in video ni bisingtwi sawai mano o je manjaknai no hingke rubber bagano manjakha hinai khnaga tabuk borok police rok no naisinglai tonglaio police rok phaikha hingke borok o Bangladesh no police ni yago yaprai rok hinai hingke khajani marte kijing sono in video no puila ni simi paithak jora kaham khe naidi tai buji mannai obo wngkha Unakuri district bai khopjak tei PS Photograi ni under o klaio obo wngkha jaga ni mung hingke Photiksora norok kaham ke nai bujiui mannai in video no puila ni simi paithak jora kaham ke naidi.